Mi fydd Bae Abertawe yn llawn bwrlwm dros y penwythnos wrth i Ganolfan Chwaraeon Traeth a Dŵr 360 agor yn swyddogol i'r cyhoedd am y tro cyntaf. Gwed wrthyn ni am y ganolfan a'r cefndir tu ôl y brosiect. Wel, mae Canolfan Chwaraeon Traeth a Dŵr 360 yn brosiect ar y cyd rhwng Prifysgol Abertawe a hefyd Bae Abertawe. Dwy sefydliad sydd â gwreiddiau cadarn o fewn y gymuned leol. Beth yn union fydd ar gael yma? Wel, mi ni yn canolbwyntio ar 3 o brif chwaraeon traeth a 3 o brif chwaraeon dŵr hefyd. Chwaraeon megis pêl-foli, rygbi, pêl-droi, traeth, a yn ogystal â hynny chwaraeon dŵr fel caiacio, padlfyrddio, syrffio barcydd hefyd. Felly mae lot gyda ni mlaen ar yr ochr chwaraeon. Mae hefyd lot o sesiynau ffitrwydd gyda ni. Sesiynau ni'n cynnal yn y beach camp ni, felly mae lot fawr yn ymlaen. Mae'r ganolfan yn gobeithio tynnu pobl o bob oed ac o bob safon, a lle gwell i ddysgu sgiliau newydd nag yn yr awyr iach gyda golygfeydd anhygoel Bae Abertawe yn gefndir. Beth sydd gyda ni penwythnos yma yw rhywbeth ni'n licio galw yn penwythnos rhwng cynnig arni. Nawr, mae'r holl gweithgareddau sydd gyda ni yn y ganolfan fan hyn, byddan nhw i gyd ar gael ar ffurfiau sesiynau blasu. A'r peth gorau yw mae'r sesiynau yma i gyd yn rhad ac am ddim. I ni yn annog i bawb i ddod lawr i'r ganolfan a trial a rhoi cynnig ar weithgareddau newydd, weithgareddau sydd bach mwy anghyffredin, dysgu sgiliau newydd a chael hwyl yn ei wneud e. Os oes rhywun yn meddwl, swn i'n hoffi gwneud y chwaraeon chydig bach yn fwy, be maen nhw'n wneud wedyn? Mae lot o hyfforddwyr arbenigol gyda ni lawr fan hyn yn y ganolfan. Does dim eisiau bwcio, allwch chi droi lan, cael chat gyda derbynydd sydd gyda ni fan hyn, a allan nhw rhoi bach mwy o wybodaeth i chi ar sut i fy mlaen a sut i ddatblygu a cael mwy o brofiad ac ymarfer yn y disgybleth penodol na. Yn dilyn llwyddiant a diddordeb y cyhoedd mewn chwaraeon traeth a dŵr yn y gemau Olympaidd yn ddiweddar, mae'r ganolfan newydd sbon yma yn enghraifft da o neges y gemau bod angen etifeddiaeth barhaol i gyflwyno chwaraeon newydd i bobl yr ardal a thu hwnt. Gobeith yn y dyfodol yw y bydd y prosiect yma ar ganolfan yn ysgogi pawb, trigolion yr ardal ac ymwelwyr a twristiaid i wneud y mwyaf o'r cyfleusterau naturiol sydd gyda ni fan hyn ym Mae Abertawe trwy gydol y flwyddyn.